Tutorial mengobatin penyakit nepnya pada ayam. D1. Kita ambil terlebih dahulu air hangat dan bulu ayam. Lalu kita korok tenggorokan ayam dengan bulu ayam hingga bersih lendirnya. Kan tolonglah kan. Nggak apa-apa Dar kan? Sakit iya, dia minum obat. Sini. Kita beri sirup ombrosol dengan menggunakan speed sebanyak 2 ml. Obatnya. Udah dia mau sarapan deh, lapar. Jadi mama taruh sini ya, nanti diambil ya. Dek, batuk dia, Dek. Kita tambahkan tetrakul. Sebanyak 2 butir, 1 dibuka. Yang satu lagi tidak perlu. Tetrakol. Dek. Enggak. Lalu beri asupan nutrisi pada ayam. Kita beri makan tomat pisang dan gula merah. Ini sedikit susah ayamnya untuk jinak. Oke guys, selamat mencoba. Insya Allah ayam akan sehat kembali. Kau nih. Ini akhirnya pakai gatel. Enggak. Tak busung lapar dia. 3 hari sakit. Udah sehat laparan lah. Ini guys.